Elisa, ¿cómo te diste cuenta, pajarito, que estaba cantando? Y es fácil, por el movimiento que estabas haciendo. O sea que vos te podés dar cuenta de lo que yo hago por el movimiento de mi cuerpo sin que yo hable. ¿Podés darte cuenta de eso? Sí. A ver, hace otro movimiento. A ver, espera. Ya sé, estás tocando la guitarra. A ver ahora si adivinás, pajarito. Fácil, fácil, te cepillás el cabello. A ver ahora. ¿Estás tomando café? No. Ah, no, un mate. Presta atención, pajarito, a ver si te das cuenta. ¿Estás con una calculadora? ¿Adivinaste? Estaba mirando un libro, pasando las hojas. Ah, eso no fue tan fácil, ¿viste? Escúchame, pajarito, se me ocurrió un juego. ¿Qué te parece si jugamos al juego del espejo? El propósito de este juego es que podamos imitar con el cuerpo movimientos. Bueno, dale, yo quiero jugar. Bueno, dale, vamos a jugar al juego del espejo. A ver, ¿qué hay que hacer? Mano en la frente, la otra en la rodilla. Mano en el codo, la otra en la mejilla. Mano en la frente, la otra en la rodilla. Mano en el codo, la otra en la mejilla. Frente, rodilla, frente, rodilla. Codo, mejilla, mejilla, frente, codo, rodilla. Frente, rodilla, codo, mejilla, mejilla, frente, codo, rodilla. Un dedito en la nariz, otro dedo en la ceja, un dedito en los labios, otro dedo en la oreja, un dedito en la nariz, otro dedo en la ceja, un dedito en los labios, otro dedo en la oreja, nariz, ceja, labios, oreja, oreja, nariz, labios, ceja. Codos al frente, codos atrás, codos abiertos, codos cerrados, codos al frente, codos atrás, codos abiertos, codos cerrados, al frente, atrás, abiertos, cerrados, cerrados, al frente, abiertos, atrás, al frente, atrás, abiertos, cerrados, cerrados, al frente, abiertos, atrás. Un puño al pecho, el otro al mentón, un puño al hombro, el otro al ombligo, un puño al pecho, el otro al mentón, un puño al hombro, el otro al ombligo, pecho, mentón, hombro, ombligo, ombligo, pecho, mentón, hombro, pecho, mentón, hombro, ombligo, ombligo, pecho, mentón, hombro. Juego del espejo se va a terminar. Los niños y las niñas dejan de jugar. El juego del espejo se va a terminar. Los niños y las niñas dejan de jugar. Los niños y las niñas dejan de jugar. ¿Qué te parece si ahora yo propongo los movimientos y vos y los nenes en casa lo hacen? Ah, bueno, eso es una buena idea. Dale, jugamos al espejo con los movimientos que vos decís. Levanto una mano. Bueno, ahora a ver, levanto una pierna y agacho la cabeza, así. A ver si me sale. Agacho la cabeza y levanto una pierna.
Un poco difícil, pajarito, las posturas que hiciste en espejo. Bueno, la próxima hacemos diferentes. Dale, igual seguimos jugando. ¿Y qué te parece si seguimos jugando con acciones, con posturas, con movimientos, pero sin hablar? ¿Y a qué podemos jugar? Se me ocurre que podemos dramatizar algunas acciones de algún cuento y tenés que adivinar de cuál se trata. Así que tenés que hacer conexión entre el movimiento que hago yo y te muestro sin hablar con el cuento que corresponde. ¿Querés jugar? Ay, bueno. Y de esa manera también transmitimos un mensaje con el cuerpo y sin hablar. Esa es fácil. Esa es la de Blancanieves cuando muerde la manzana y se desmaya. ¡Ay, ya sé! El lobo de los 3 chanchitos, cuando le sopla a la casa. Ay, no sé. Estabas cocinando y tirabas algo, pero no sé. No sé qué cuento es ese. Y sí, era un poco difícil, pajarito. Era una de las brujas preparando su poción mágica y haciendo magia y tirando sus hechizos. Bueno, pero ¿te gustó jugar? ¿Viste que podemos transmitir un mensaje con el cuerpo sin hablar? Sí, claro que sí. Bueno, otro día podemos volver a jugar si querés. Sí, yo voy a buscar a ver otros cuentos y también pueden ser acciones que hacemos a diario. Claro. Mira, te puedo mostrar algunas. Y vos adivinás a ver de qué acción diaria que vemos todos los días se trata. Estabas colgando la ropa. Sí, era fácil, ¿viste? A ver esta. Ah, esa también. Te estabas bañando. Sí. Mira esta, ¿eh? Te cepillabas los dientes. Muy bien. A ver, hace una voz, a ver si yo puedo adivinar. Es fácil, pajarito, estabas volando como pájaro. No, como pájaro no. ¿Cómo que no? Si yo te vi volando. Sí, pero no prestaste atención entonces, porque no movía mis alas. Estaba volando como un avión. Ah, era un avión entonces. Claro. Ay, no me di cuenta. Bueno, estaba cerca. Sí, casi. Bueno, ¿qué te parece, pajarito? Si después de haber jugado tanto, de haber hecho tantas acciones con el cuerpo, de habernos movido tanto, volvemos a la calma. Bueno, me parece muy bien. Listo, entonces para volver a la calma, vamos a hacer una técnica de relajación que es la postura del árbol. ¿Te acuerdas?
Nos paramos firmes sobre los 2 pies, juntamos las palmas de las manos y lentamente elevamos hacia arriba. Despacio vamos levantando una pierna, manteniendo el equilibrio y apoyamos en la otra pierna. Desarmamos la postura lentamente, volvemos a inspirar, a juntar las palmas, elevamos los brazos, mantenemos el equilibrio en una pierna, la apoyamos en la otra, respiramos profundo y desarmamos la postura. ¿Viste, pajarito, todo lo que podemos hacer con el cuerpo y sin hablar? Sí, podemos transmitir un mensaje sin hablar. Eso aprendimos hoy, que con los movimientos y las acciones que hacemos con el cuerpo podemos transmitir un mensaje. Y bueno, entonces, ¿sabés qué? Vamos a transmitirles un mensaje a los nenes sin hablar. A ver.